صباح الخير السي وزير الخارجية المحترم. اهلا اهلا سي لابريغاد، واش راك؟ اغايا كاين الماء في الغلاية، فراسك انت هو الوحيد اللي في دولة الكابرانات كتخلص حلال ليا السي لابريغاد. كاع الزملاء انت وعيرهم يخدموا ماشي غير انا. لا ماشي بحال انت خدام اكثر منهم، وتخيل كل مرة تسحب السفير من شي دولة، مرة تردو، مرة تقطع العلاقات مع الدولة، مرة تردها، وخدمة هذه نيت. ثلاث استعدادات كتمر في اجواء اخوية، اجواء عائلية مزيان، يعني الكل بالخصوص ان كسبنا واحد النقطة الايجابية ان المنتخب الاريتري انسحب من المسابقة من التصفيات، فهذا واحد المكسب باش نربحوا المزيد من التحضيرات ونكونوا في اكثر انسجام. فالحمد لله التدريبات كتمر اجواء جيده، فاحساسي لا يوصف. اي واحد واي لاعب مغربي كيتمنى انه يتنادي عليه المنتخب الوطني، فانا سعيد بالتواجد. زوله هي بروتين وكتصلح للدواجن والمواشي، الدجاج والغلام وحتى الابقار حتى هي ومفيده، فيها بروتينات كتقوي المناعه، كتنقص تكلفات ديال العلف ديال الفلاح، كتنقص تكلفات. الا عطيتي 50% ديال العلف كدير 100 ديال الثمن. جينا من مدينه فاس هذا الصباح، هذا يعني مشينا لواحد المركز ديال سيدي ابراهيم اللي من خلاله عطينا انطلاقه ديال عده مراكز صحيه، سواء المستوى الاول والمستوى الثاني او في المجال الحضري وفي المجال القروي، ومرورا على سبع عيون اللي كانت حتى هي واحد الوقفه، واحد اللحظه جد مهمه، واحد المركز كذلك اللي هو ديال المستوى الثاني وكيقدم خدمات ديال الرعايه الصحيه الاوليه وكذلك ديال دار ديال الولاده. هذا الفصل ديال الفلاحه، الفصل ديال الشتاء، هذا هو الوقت اللي كنزرعوا فيه حنا الشعير والقمح والفارينه، المناطق البوريه هنا، حيت حنا عندنا الاغلبيه البور هنا، وحيت الماء قليل، الفرشه المائيه قلت، يعني انسان ولا كيعاني من الفلاحه، ولا كل شيء غالي، الفلاح تيخدم بسبيل الله، يعني ملي كتحاسب معاه ما شيطلي والو، بحال كيضربها تمره في سبيل الله. هاد الوقت شنو كيتزرع؟ كيتزرع الشعير والقمح والفارينه والخرطان ديال البهيم. لا ريكومونداسيون سي كو نو دوفون مينتنون ابري افوار ديفيني لو كور دو اكسيون كي اي لا دوموند دو ليكسبولسيون دو لا سودو RASD de l'Union africaine, nous devons passer à l'action. Passer à l'action, c'est quoi? C'est que nous devons aller dans nos différents pays, dans les différentes communautés économiques régionales et au sein de l'Union africaine même, pour faire le plaidoyer. C'est avec beaucoup de plaisir et un honneur d'être ici parmi les invités, parmi l'organisation, parce que comme une participation de première fois, ça, j'ai eu une impression extrêmement positive. Et nous avons tous, intervenants, fait appel à un dialogue plus sain, plus actif au sein du Sud global. Une إعادة الاعتبار لمهنة التدريس تمر بالضرورة عبر تحسين دخل الأستاذ عند بداية المسار ومواكبته طيلة هذه الأخيرة وتقييم منتظم لكفاءته في إطار حوار اجتماعي، لأنه هاش بغينا ولكن راه كاين الحوار الاجتماعي. Le projet de loi de finances qui a été voté à la première chambre est un projet qui ne correspond pas à nos attentes. Certes, il y a des aspects positifs, mais nous constatons que par ailleurs, cette loi de finances manque de jus. Cette loi de finances ne va pas dans le sens de la matérialisation des 10 grands engagements qu'a pris ce gouvernement lors de la déclaration gouvernementale, je vous les rappelle. Le fait qu'il y ait une impulsion de Sa Majesté le Roi, que Dieu l'assiste, les investissements en Afrique sont passés en 2014 de 100 millions de dollars à 800 millions de dollars en 2021. On est le deuxième investisseur africain en Afrique. C'est très important et ça montre la dynamique dans laquelle on est. Et je pense qu'on a dû dépasser ces chiffres. Maintenant, si on fait des statistiques, en 2023, on sera certainement beaucoup plus. Donc, comme Sa Majesté l'a dit, l'Afrique doit encore en Afrique.
On est dans cette dynamique, le secteur privé est dans cette dynamique et on croit très fort au potentiel. Ce Business Forum comprend un certain nombre d'organismes, notamment les organismes marocains de l'AMDIE et de Maroc PME et leur vis-à-vis, leur contrepartie azerbaïdjanaise. Il y a énormément à faire. Nos échanges aujourd'hui ne sont pas à l'image de nos relations politiques et des échanges de vues que nous avons d'un point de vue politique. Et c'est la raison pour laquelle nous avons eu cette séance aujourd'hui. Nous avons simplement à peine 50 millions de dollars d'échanges entre nos deux pays. Cette exposition qui a connu un grand succès à Rabat, heureux que l'Institut du monde arabe et son président Jack Lang, comme vous le savez, aiment tellement notre pays, qu'il a accepté que cette exposition vienne, une grande partie de cette exposition, vienne dans cette ville de voyageurs, cette ville magnifique, cette ville exceptionnelle qui est celle de Tanger. Et je suis très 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 heureux de voir l'engouement qui a eu lieu à Rabat. Ce premier salon international de livres de jeunesse à Casablanca, qui est à mon avis une excellente chose, puisqu'il faut donner à Casablanca un grand salon comme celui-là. Et ça, c'est un salon d'une dimension internationale, digne des autres salons auxquels nous participons, comme par exemple le prochain auquel je vais participer de Montreuil. Salam alaikum. Donc je viens présenter ici à Tanger mon premier court-métrage sur la tombe de mon père, dont l'idée est née suite au décès d'un proche qui m'a plongée dans ces circonstances et qui a été un révélateur de la manière dont les enterrements se passent en terre d'islam. La commune de la Gombe et l'avenue de la justice sont identifiées par le marché Bavière. Conçu par les Belges dans les années d'avant l'indépendance de la République démocratique du Congo, le petit marché appelé Bavière continue à exister jusqu'à ce jour à Kinshasa, dans la commune de la Gombe, située sur l'avenue de la justice en plein centre-ville. On y vend divers articles dans le domaine des fleurs naturelles, les fruits et légumes, sans oublier les objets d'art et assiettes en argile fabriqués sur place à Kinshasa. Autrement dit, toutes ces prétentions liées à la détention d'une nationalité autre que congolaise par M. Moïse Katumbi Tchapwe sont totalement non fondées et judiciairement établies à ce jour qu'il ne peut y avoir aucune contestation possible sur la nationalité congolaise de Moïse Katumbi Tchapwe. Cependant, notre solution est pratiquement différente par rapport aux solutions que nous disposons déjà. Parce que vous voyez que ce que nos militaires utilisent, ils approchent la mine à un mètre parce que c'est manuel. Nous voyons que c'est très risqué. Le système qu'on a utilisé ici, c'est d'abord un ultrason, un capteur qui utilise le mouvement. Donc il détecte le mouvement d'un élément. Donc à une certaine distance, il donne les valeurs sur un écran et aussi fait clignoter des voyants. Au-delà des voyants, lorsque la distance est critique.